Aroha ai. Haere mai rā, tomo mai. ʻA tomo mai teie purotu nō te Heiva i San Diego. ʻIa ora na, maeva, mānava tātou pauroa i teie nei avatea nei. ʻIa ora na. Haere mai, haere mai rā. ʻA tomo mai. Tomo mai te mau ʻaito. Tomo mai te mau purotu. ʻA menemene mai. Pāti maitaʻi ia tātou. Pāteatea mai. Nā ʻō te haere. Pāteatea maitaʻi. Tomo mai, tomo mai, pārahi mai. ʻA tomo mai. Pārahi tātou i teie nei ʻō, pārahi. You can sit if you want. Pārahi mai tātou i teie nei tō muri. Sit down, please, everyone. Back there. Thank you. ʻIa ora na. ʻIa ora na i tō tātou fārereiraʻa, te feiā faʻaineine i teie tataʻuraʻa Heiva i San Diego, ʻoutou. ʻIa ora na. Te mau raʻatira pupu nō teie fenua, nō te ao nei, ʻia ora na. Te mau raʻatira pupu, iho tupu, taʻata tumu, nō te fenua Māʻohi, nō Māʻohi nui, ʻia ora na. Te mau tōmite, i roto i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te tōmite, mānava tātou, maeva i te mau rohi pehe. Teie te tifaifai i faʻataʻahia nā tātou, taipe te reira nō te fārereiraʻa. Parau paʻari tē faʻahiti aʻe nei i te mau rūʻau. ʻOia, eʻita te mouʻa e fārerei. E fārerei ai te taʻata. Terā rā, nā te taʻata e ʻāfaʻi mai te parau o te mouʻa. Nā te taʻata e faʻahiti mai te mau ʻāʻai, te mau ʻāʻamu o te mouʻa. Nō te mea e faʻarirohia ai te mouʻa e ʻite nō tātou. Nō hea mai te taʻata? Nō te mouʻa. Mouʻa te mouʻa mai te tau ʻāuiui nei ā. Mouʻa te mouʻa, noa atu te hopeʻaraʻa o te tau. ʻA hiʻo tō mouʻa. E mouʻa te pareora o te taʻata. E mouʻa te pareora o te ʻite. Mai te peu ē, tē tīaʻi noa ʻoutou e hōroʻa te mouʻa, ʻaita te mouʻa e hōroʻa te ʻite. Nā ʻoutou e toro te rima i te mouʻa, e ʻapo mai. Nā ʻoutou e heru i raro aʻe i te mouʻa, nō te māʻa, māʻa nō te ʻōpū, māʻa nō te mānava, māʻa nō te vārua. ʻA toro te rima, ʻa ʻapo te rima. ʻIa haru teie māʻa nā tātou. E ʻere nā te mouʻa e hōroʻa noa, nā tātou e heru i te repo. Nā tātou e uiui te mouʻa. ʻOia nei, mouʻa te mouʻa mai te tau o te metua. Mouʻa te mouʻa mai te tau o te mātuatua. Mouʻa te mouʻa mai te tau o te tupuna. ʻUa ʻite te mouʻa. ʻUa ʻite i te tereraʻa o te mau tupuna nā niʻa i te moana nui a Hiva tā tātou. E ʻia nā te moana tā tātou e tārava noa ra, moana nui a Hiva. Te teʻoteʻo ia o te mau māʻohi. E, ʻia parau anaʻe ʻa hiʻo te mouʻa, ʻia hiʻo noa te mouʻa. ʻA toro te rima, ʻa toro tō tariʻa, ʻa fāriu, ʻa heru, ʻa tanu, ʻa ʻai, ʻa ʻamu. Teie te poroʻi nō tātou, nō teie heiva i San Diego. E māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi, ʻia fārerei teie mau ao, te ao o te ʻite-ʻore-hia, e te ao o te ʻitehia, te ao taʻata nei. Māuruuru maitaʻi. E haʻamata tātou i tā tātou ʻōroʻa rāhiri. Rāhiri ē! Rāhiri, rāhiri ē! Tāpiri mai. Rāhiri, rāhiri, rāhiri ē! Hōroʻa te rima. Give your hand to each other. Thank you. Teie te ʻōroʻa rāhiri nā tātou. E aha te rāhiri? Rāhiri, e taipe te reira nō te hau. E taipe te reira nō te faʻatura. The rāhiri is a symbol of peace, is a symbol of respect. Te rāhiri, e taipe te reira o te hau, te faʻatura, o te mau raʻatira pupu, o te mau tōmite hiʻopoʻa, o te mau taʻata tataʻu atoʻa. The rāhiri is a symbol of peace and respect from the raʻatira pupu and from the judges, from the organizers as well, from all the participants of the Heiva i San Diego. So this form of respect must be held face to face and on social network as well. Yes, we must respect everybody. I, as a judge, I owe you this respect. You, as participants, the same thing. For the participant, for the organizers, and the judges. Thank you very much. E whiri nei mātou e haʻe, te taura toru fenu e haʻe, faʻatupu i te hau e haʻe, mai maitaʻi e te hōʻēraʻa ē. E firi nei mātou e haere, e taura toru fenua e haere, faʻatupu i te hau e haere, maitaʻi e te hōʻēraʻa ē. Last time. E firi nei mātou e haere, e taura toru fenua e haere, faʻatupu i te hau e haere, maitaʻi e te hōʻēraʻa ē. We are weaving the braid of good, braid of good, and the braid of unity. This is what this song means. So thank you. All together, we're gonna wrap all the leaves and bring the leaves on the stage. Come on. We gather just together over here, and we're gonna wrap the leaves inside the tifaifai to seal this engagement of peace and respect. Come on stage.